tu as des fuites urinaires pendant que tu tousses, j'ai la solution. Premièrement, vérifie comment se comporte ton ventre quand tu tousses. Mets ta main sous le nombril et tousse. Ton ventre rentre, c'est déjà extrêmement bien. Ton ventre sort, alors là, c'est un petit peu plus la cata. Si ton ventre sort, ton périnée ne se contracte pas. La première des choses à faire, c'est que ton ventre rentre. Et pour ça, je peux t'aider. Amène tes fesses vers le sol. Serre tes omoplates. Garde ta main sur le ventre pour contrôler. Est-ce que le ventre est mieux rentré? Dis-le moi en commentaire.